lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin dening makatuking intensyon, kambe ning karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blesa Pimuar, Sikat Almario family, Seng Ocampo, Teresita Estrella, Bituin family, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Dulay Gusum family, Romualdo Regala, Avelina Salonga, Irene Cruz, Elena Castro, Adolfo Garcia, Luisa Gatchalian, Mon and Julie Bituin, Lydia Tayag, Lucy Sunglao, Ederlina Malyari, JC, JP, and JR Mendoza, Rico David, Hill and Alma Alena, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, Jessica and Crisanto Parico, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Jimmy Hinco, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly and Javier David, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Eugene Castro, Adelaida David, Para king special intentions da ri Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Dewey and Remedios Venus, Derek and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Doctor Joseph and Maria Hazel Valentino, Joseph and Emmy Lou Di Giacomo, Mike and Melody Young, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Josie Hinco, Janina Rivera, Kyle Hinco, Brian Datu, Erickson Ramos, Eloisa Alvarez, Elizer Alvarez, Mark Jim Angeles, Conrado and Virginia Bisda, Ronilo and Minerva Bisda, Estela Marie Ocampo, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Edwin and Maricar Aguilar, Anthony and Marilu Rason, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Ederlina Malyari, Ocampo family, Arnie and Jessie Parico, Crisanto, Brul and Jumbo Parico, Parico family, Lucina Taruk, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Ricarita Regala, Doctor Leigh Ann Cruz Carolino, Cherish Yvonne Carolino, Kathy and Jesse, Jade, Charm, MJ, Junjun, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rochelle Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Leynar Vitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Ethan Minaves, Beth and Ebeth, Mercy and Ian Lasco, Edison and Cynthia, Randolph and Nina, Emerson and Sheila, Martin and Jem, Lino and Baby Manugid, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien Tua, Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Al and Lisel Vitug, Con and Nelson Parbo Jr., Titos and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Norma Parbo. Para king malaguang kapaldanan da ri Estrelita Soriano, Helen Romero, Francel Santiago, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Hofstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Keith Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Richie Rivera, Annalisa Vitug, Arsenia Hinco, Malu Lansangan, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Teresita Mendoza, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Marlene Ocampo, Ricky Lusung, Romeo Vitug, Desmond Malik, Melinda Sambili, Glenn Gian Mendoza, Glenn Rob Ivan Mendoza, Angelina Nicolas, Richie Rivera, Amado Ramos, Kim Manabat, Eno Soriano, Kathy Cunanan, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Micaela Therese Castro, Epifania Liangco, Melchor John John and Reynaldo David, Jacinta Santiago, Crisanto Ising Romero, Catherine Reyes, Leonora Aniceta. Para king kaladua da ring mengabie tamung kapatad, Renato, Glenn, Romer, Gloria, Erwin, Susana Meneses, Feliciano Turla, Antonio, Danilo Mariano, Concha, Jesusito Junior, Flora, Cirilo, Paciencia, Rodolfo, Estelita, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Hipolito Tubig, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexer Ricker, Aljon, Virginia, Antonia, Jose, Linda, Feli, Marciano, Romeo, Roberta, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Catalina, Zoilo, Edna, Juliana, Miguel, Maria, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angel, Jose, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Zedric, Ernesto, Rowena, Roger, Hilario, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Federico, Erlinda, Jesus, Urbano, Timotea, Janine, Juanita, Nino, Noel, Irene, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belencina, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Meliton, Franche, Benedicto, Anselma, Josefina, Virgilio, Arnold, Rita, Rufino, Conrado, Teofila, Antonio, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Loriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Lucila, Greg, Remedios, Albertini, Justin, Angel, Pasencio, Mariano, Ruby, Eliser, Carolina, Roberto, Donata, Ernesto, Macario Layug. At karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, malugud taya saguling kilalanan ing Dios a mayupaya kekatamu ngan. Pasalamatan ya ing maski makananu, alampasan taya ing milabas a masikan a bagyu. Panalangin tala pu reng mesalanta, reng meging biktima na ning albug, limbug ding pibale-bale da, at ing aliwa dang pibandian. Malugud ta pung manyad pakalulu king Dios at pisasanmetung ding kekatamung intensyon para kaniting misa tamu. Ginung Jesus, maragul at dakal ing pigkatiwala mu kekami ngan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pigkaluban mu keng dakal a kalam at upaya king bie. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mi ing itagulaling mi ing kekeng sarili king pamanatad karing sabla king pibandian mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a maganaka at malugud ming Ibpa, e mu na ke ausan ipus, nune kakaluguran mu. Binang dakal ing pigkatiwala mu kekami, ing paintungulan na ning kekang kayarian ning katuliran at lugud. Samantalang babie mu kekami ing saup mu, ipagkalub mu kekami ing grasyang magobrang kayabe mu, ban sumulung ing pakalulu at kayapan keti king yatu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Ing wagas a asawa, ninung manakit keya? Migit yang e palak a ulaga kesa karing perlas. Ing pusu ning keyang esposo, konpiansa ya keya. At kapilan man e makalulu king uli na. Kabang ating bie na, ing asawa na pawang mayap ing daraptan na, kapilan man alang marok. Ala yang patugut mamabala na ampon lienso. Lulubid yang sarili nang sinulad, at ya ing mamabal king sarili nang imalan. Malam ya lub karing kalulu at karing atyu king pamangailangan. Ing timyas makalinlang, ing leguan kukupas. Dapot ing babaing ating takut king Ginu, mangaintulid yang purian. Pasalamatan ya king sablang dapat na, pangaintuliran na ing kagalangan ding sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la ring makitakut king Ginu. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la ring makitakut king Ginu. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kekang kapagalan, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. King pibale-bale mu, ing kekang asawa mangari ya king ubas a mabunga. Ding anak mu mengari lang sagiwang olibong tanaman a makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ya ing Jerusalem keka ning bie mu. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu, balu yu king ing aldo ning Ginu, kalupa ne ning panyatang ning mapanako. Potang sasabian da ring tau, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. E la makaligtas uling ing panyatang na niti kalupa ne ning pamiramdam ning babaing manganak. Dapot ikayu, kapatad, ala kayu king karalumduman. Inya e na kayu abigla ning aldo ita a datang anting mapanako. Ikayung sablang anak na kayu ning sala at anak ning aldo. E tamu para king dalumdum o para king bengi. Inya sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya at malino pamisip, e anti ring aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ding sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning banua apakiwangis me kaniti. Ating taung miglakbe king marayung lugar, Bayu ya menulakan, inaus na la ring kayang ipus, at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likuanan neng kualtang pilak, agpang king kayang gelingan. Ing metung likuanan neng 5,000 pesos, ing kadua a 2,000, at ing katlu 1,000. Kaybat na nita, aintriga na la, meko ne. Kanita mu ring ita, itang tinanggap 5,000 pesos, pemuhunan na la ring kualta at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap a 2,000 at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linwal ya at kitkut no king gabun at karina la selikut ding kualta ning kayang amu. Kalabas ding mapilan a panahun, ing amu ning ipus a reta, migbalik ya, at minyawad yang kuenta tungkul karing alagang peniwala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesos, dinatang ya, sinabi na, "Ginu, likuanan yu ku pung 5,000 pesos. Lawen yu, mekapakinabang kung aliwang 5,000 pesos. O reni pu." Ngana ning amu na kaya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti na ning apanwalan da ka karing anti kareting alaga, asahan mu, ipaniwala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga. Mekeni, makisulu ka kanaku." Kaybat na nita, dinatang ya naman ing ipus a tinanggap a 2,000 pesos at ngana, "Likuanan yu ku pung a 2,000 pesos. Alben yu, o reni pu ring a 2,000 pesos a meging pakinabang ku." Ngana ning kayang amu, "Masanting, salamat king gelingan mu at katapatan. Anti na ning apagkatiwalan da ka karing anti kareting alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." At dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan 1,000 pesos at ngana, "Balu ku pu, Ginu, king mahigpit kayu, pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbagan bini. Uli na niyan migaganaka ku, anya selikut ku la ring kulkul ding kekayung salapi, o reni pu ring pera yu." "Ala kang kuentang tau, tiktak ka katamad," ngana ning amu na kaya. "Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan. Bakit e mu la bildug ding pera ku king bangku, ban king pamagbalik ku, e mu sa ing asubli mu la, nune mika-interes la mu man sana? Ngeni, kuanan yu la ring kualtang kaya at ibie yu la king mikapakinabang a 5,000. Uling ing atin na mirinan ya pang lakwas, angga king maging labis-labis ing atyu kaya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu kaya, milako pa. Tungkul naman kaniting alang kuentang ipus a ini, yugse ye king karulumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan." Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu tang Jesucristo. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman kanaku. Bali pu, atin kung kumpisal. At naku katamad kanini. E ko bisa, bendisyunan da na kayu mu, kaybat muli na kayu. Okay. Balu ta ne pu ining ebanghelyo. Maniwala ku dimdam yu ne ining ebanghelyu, at saguli ya mu pung interpret. Ing sasabian na ning Ginu, dininan na katamung kagiwan mialiwang talentu, at dapat gamitan tala reting talentu, e tala kukulkul, pasulungan tamu mu ing bie tamu kapamilatan dareti, at bendisyunan ya ing Dios at ding kaparang tau kareting kagiwan pigkatiwala na ning Dios kekatamu. Balu ta ne pu ita. E ku na dagdagan pa ing balu yu kanita. Subukan ke pung loan iting ebanghelyu king aliwang anggulo. Mumuna pung dili, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan king panalangin yu kekaming pari ining milabas a Dominggung mig-retreat kami pu. Penamdaman ku ing panalangin yu, dakal pu salamat kekayu, meging mabunga ya ing retreat mi, meging masanting ya para kekami, at ikayu man pu, penalangin da kayu. Salamat pu. Kadua pu, itamu ngan, aranasan taya ngan ing masikan a bagyu, anyang milabas a Huwebes, ing bagyung Ulysses. So, paburen yu pung karening aduang karanasan a reni, karin ke ibasi ing pamigunam ku pu king ebanghelyu tamu ngening Domingo. Adua mu pung punto ing buri kung ibie kekayu. Okay, mumuna pu ini. Anyang milabas a bagyu, uling talagang masikan ya, ala ku pung agawa, ala kung gewa, at ala kung akarapat. Sibukan ku pung meniblas ban mag-obra, oneng apansin ku, uran-uran pa, pota lagnat ku, meniblas kung pasibayu, migdatun na ku mu king kwartu. Ala kung agawa, uling alang kuryenti, alang wifi, ala. So, ing gewa ku pu patingapun, anya siguru matamad ku pa anggang ngeni, migpainawa ku, mengan ku, metudtud ku. Kagising ku, migpainawa ku, mengan ku, metudtud ku. Kaybat migpainawa ku, mengan ku, metudtud ku. Ala, ala kang akarapat, ala kang agawa. E ku pu balu kapilan ku tauling gewa ini. For the first time, king atatandanan ku, binili ku ing nanuman dapat kung gawan, binili ku ing buri kung gawan, kaybat migkera na ku mu. At aisip ku pu, ating kabanalan king biasa kang tatabili karing gagawan mu neng kai. Kasi pu neng kai malilili tana keng dakal gagawan, dakal lilingunan, dakal obra, dakal obligasyun, dakal arapan, alingasngas keni, pisasabian keti, dapat mung gawan ini, dapat mung gawan te. Na neng kai e tana balu obat gagawan tamu. Alimbawa pu aku, ngeni mung patingapun, migising kung maranun, pemutut ko retang mitombang tanaman ketang gabu nang wali ku, kaybat minta ku keni, migmisang mete, mengasal, memendisyun mete, kaybat ating kasabi, neng kai gagawan mu, mag-obra ka, e mu balu obat gagawan mu. Anya siguru pu, pinwersa na ku ning Ginu, kapamilatan na ning retreat, kapamilatan na itang bagyu nga ita, binili ku pa mu ing e gana-gana, at tahimik, migpainawa. At ating kabanalan ing balang kai, tatabili tamu ing nanuman gawan tamu. E mu pu gagawan, neng kai kailangan mung itabili ing panlalawe mu, kailangan mung itabili itang pamiisip mu, itang paralan mu, itang balak mu, itang panlalawe mu karing kapara mung tau, itang isipan mung hustu, neng kai kailangan tang itabili. At paburen ya ing Dios manigobra king bie tamu. Ini pu siguru ing planu na nitang makwalta king ebanghelyu. Minsan sinawa ne siguru, so ing gewa na, tebili na, ban maglakbe ya king marayung lugar, at penibala na karening abe na ing pibandian na. Yaman minsan kailangan nang tabili karing nanuman tatalnan tamu, karing nanuman gagawan tamu, karing nanuman panlalawe tamu king bie. Amen? Amen. Ating kabanalan pu kanita. Kadua pu, kadua. Neng kai arapan na katamu ning mas mayupaya kekatamu. At ala tang agawa, nune panibala ta ne mu ing sarili tamu king nanuman mas masikan kekatamu. Ita pu ing metung kayausan na ning bie. Ing balu tamung magbigay, biasa tamung kilalanan na ating mas mayupaya kesa kekatamu. Ating mas hustu kesa king nanuman isipan tamu. Ating mas masikan kesa king nanuman agyu tamu. At ing kayausan ketang pinandit a ita, nune lukluk na ka mu, at paburen me ning mas mayupaya keka ing dumalan king bie mu. Neng kai ala tang akarapat, neng kai ala tang asabi, neng kai ala tang agawa, nune panibala mu namu ing nanuman agyu mu, nanuman isipan mu, nanuman panalangin mu, kening mas mayupaya keka. Itang oras a ita, ing bagyu yang mas masikan kekatamu, at ala tang akarapat. Neng kai ing anak mu yang mas mayupaya keka, at ala kang akarapat. Neng kai ing asawa mu yang magdikta keka, at ala kang akarapat. At ing masanting kanita, tahimik na ka mu, at paburen mung lumipas, lumabas ita. E pu parati itamung bida. E parating itamu ing masusunud. E parating itamung ating say. Balang kai, mabiasa ko pung duruku king mas mayupaya kekatamu. At kekatamung Katoliko, ing mas maupaya kekatamu, kilalanan taya, wa pin ing Dios Ibpa tamu. Arapan na ning Dios, ala ta nang akarapat, nune duku kaya. Amen. Amen. So, ita mu pu. Matamad ku, ngaku pin kekayu. Tamad. Tauling kuwentu. Makakera la ri Cordapiu ampo ring familia na. Feeling na, atali da ne ing kubu da, matatag ne. So, panatag lub, makakera, kabang sapul-sapulan no ning hangin. Ala nang akarapat, makakera la mu. Anyang biglang, ziu, ziu, ziu. Sinula pu ing bubung da. Ining asawa nang Cordapiu, ining anak na megulu. I Cordapiu, menatili yang makakera. At ngana karening familia na, "Kasanting na palang alben ning bulan ngeni," ngana. Kaya pu. Amen. Malugud talang ipanalangin ding kayadwanan tamu, at nga tamung maus king Ginu, Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Ita ngan pu. Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Para king Santa Iglesia, mipagkatiwalan king pamanatad king pamakikasundu ning Dios, nukarin pa man at kenu man. Ban ataid no ring sabla, painturu king ligaya ning Ibpa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Para king siyentipiku, kambe ning karelang e pasabing kagiwan, para king mayap at para king marok, ban atuklasan de ing tula ning pamanyuyu king ketawan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Para karing mimisip ing ala nung silbi at ala nang akarapat, Ban atuklasan da ing tula ning mikakamalayan king karelang kagiwan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Para karing ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan da ing tula ning makabuklat a palad a pamamie karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, patatagan mu ing kapanaligan mi. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-birthday. Kayabe da pu reng dakal a lagyu mebanggit nandin, i Virgie Miranda, Carol Dizon, Teresita Lagazon, Jingle Felix at Felicidad Gagi. At para pu karing Mirabilia Choir na masipag sasaup pu karing misa tamu, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. Kayabe da pu ring sabla tamung intensyon. Pangadi tala mu naman pu reng mesalanta king bagyu, retang miyalbugan, detang kewalan karing pibandian da, na sana akit de ing Dios kaniting kapagsubukan, kasakitan, delanan da. Kayabe da pu ring dakal tang intensyon, tahimik ta ngening manalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, saupan yu ke pung mabiasang tatabili karing planu mi, karing gagawan mi, karing nanuman pangarap mi, at magtiwala keka, ikang Dios mi at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, deti sanang ain a iyayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala na kami king bie alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Pati ing pamanaliwa ning panaun, kalyalduk at kauran, pamintuan na ing batas mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming kayanakan, ding kekaming masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku.